Qhov no na, qhov no yog taj uas kuv tuaj saib, yog yawm thaud no yog koj hu cas no yom? Nkaj Tsu yom? Nkaj Tsu yog xeem Moob, Nkaj Tsu Mus na. Nyob zos Loom Kuab ne, kuv xav kuas puab cog quav ntsuas cog kaab tsib. Tuaj saib ob tug qhov av saib puas ua ntau puas tsim nyog cog. No ces qhov nuav yog ib qho ua ntau lawm ntag. Yog ib qho uas tsim nyog cog nyob ze ze rau ntawm puab lub qaum zog nuav ces qhov nuav yog ib qho uas nwg uas yuav saib los yooj yim hab yuav ua rau cov tuab neeg dhau kev no puab yuav pum hab ces yuav muaj npau hia ua rau lwm tug yuav uas xaav has tas yog pum los puab yuav xaav noj xaav yuav ho yug los yug ua ntse kev ces yug le nquag ces qhov no yog kuv xaav kom puab tuaj ua, xaav kom puab cog, ces kuv le moog nrhav noob tuaj. Kuv nrhav noob tuaj ces kuv tuaj saib ob tug qhov av no. Lej yawg pom ces wb moog rov qab xwb. Thib phaj los nej cog dab tsi? Teb yeeb yom. Ces nej puas tau cog pob kws qhov kas, pob kws hov puas zoo hab? Yog. Yog. Tsum. Ces txij tas tsis ua pob kws daj ces cia li cia ua tej hav quav ntsoj cia li nuav ces. Ua li hos, cov nuav yog txiv nkhawb, yog txiv duaj, txiv nkhawb yom. Quav ntsuas no mas nws cog ib xyoos mas nws lo peb xyoos theem plaub xyoos le rov qaab tshom pov tseg le rov qaab cog nuav na. Nws tsis zoo li lwm yaam es yuav cog, cog xyoo twg xyoo hov, nws tsis yog li lawm. Ces koj no ces yog tuaj nrhiav cov phwb thib kom qhab qhab li no ces xyeej xam nyas tsib xyoo ham rau xyoo nkaus. Ces yog ua tau mas li luag hais ua tas twv uas khab naj tsib xyoo ntawd los tas ces yuav ua twv tshiab mus ces yog tus twg xyeej xam nyas tau qhov no yog kuv ua mus txawm muaj noj muaj haus, txawm ua tau zoo tiag mas tsis laib so lauj. Tig loo rau tom no na saib ne. Tej zaum yuav yog 1 hectare kuj tsis tau muab ntsuas, ho tsis muaj 1 hectare los yeej yog yim phan cuaj phan tej ntawd thiab. Ces qhov no ne, tab qhov no ces ho muab tu muab nyab rau lawv lawm yom. Lawv cia li ua ces yus cia li tsis pom qab hais thiab yog. Mas qhov no mas nws nyob khem thas, nyob khem thas no ces yog koj ua mej muaj tub lawm ces kuv tuaj saib nuav ces qhov no mas yog tsis yog ua li tej uas miv nyuam yaus has tsis yog lam tso paus kuas suv koj sab ua quav tag li ntag na zag nuav na. Ces yog tias nyob laj dab pli nuav lawm no ces kem ntag na, kem zag nuav moog ces ua li luag hais, yog cov hluas es puab uas luaj tau tej quav ntsoj no los yog li caag ces muab luaj muab nthua rau, muab laij, yog tias laij tau na, ho yog tias yug tsis muaj peev laij no los muab nthua rau, muab nthua rau es muab tej quav ntsoj no hlawv kuas du quav lug rau ces khu laj kaab rau. Yawm Thaub mas xaav li no, tej aav no mas tsis taag laij os, yog quav ntsuj, lav yog quav ntsuj, hab pob kws ces xuas hlau nthua xwb ces koj cog rau ces yeej zoo os. Xaav kuas ua li ko mej haj tsis lo loo thwv ntau. Yog koj loo thwv ntau ces yuav yog lo nyaj tsis lo nyaj ces yuav ua rau yug ua xiam kav plaas cawg na. Pom has tas yog ntsa Moob nthua xwb mas tsis taag npaum tsheb laij na. Tsheb no tsheb laij kws Moob tsheb maaj no mas taag rau xees no. Rau xees. Mas xaav tas nthua, yog cog quav ntsuag xwb ces lawv lab quav ntsuag xwb ces nthua ces koj cog rau ces tuaj yub ces koj nthua rau xwb. Li hov xwb no na. Tsis taag laij no na. Zoo na, zoo na.